Estoy sosteniendo en mis manos a una de las especies de hormiga más grandes del mundo, la llamada Dinomyrmex gigas. Las obreras de esta especie llegan a medir 3 centímetros, mientras la reina alcanza los 4 centímetros. Habitan específicamente las selvas del sudeste asiático, países como Tailandia, Sumatra, Borneo y Filipinas, en donde forman grandes e imponentes colonias. Son de hábitos nocturnos y por la noche recorren entre la maleza y la copa de los árboles en busca de néctar, insectos y excrementos de pájaros, que es su principal fuente de alimento. Y esta especie, a pesar de lo imponente de su tamaño, no pica, pero muerde, y su mordedura puede ser muy dolorosa y firme, ya que una vez que aprieta, muy difícil vuelve a soltar. ¿Y tú? ¿Te atreverías a entrar a su territorio?